сұрашы. Саған деген сезімдерімнің өлшемін. Ешкім жауап бермейді. Себебі шексіздік есептелмейді. Көзіңді жұмасы бір сәтте. Ештеңеге ойыңды бөлме. Екі жүрек үнсіз қалсын лүпілімен. Айырылып қалатындаймын бір күнімен. Саған қалай айталам, айтпай қалай жай табам. Сол алғашқы жалында жағайықшы қайтадан. Мені қайта айтпақ деп сайтан оғыр махаббат арадағы бар жараларды ол қайтат. Бірақ қашықтық сенде болған сезімдерді қашырты. Бірақ кімде кінә мұнда жүрек күмәнді ұды жүрек ауырат сыра ғашықпын. Суынған жүректің ғызғары өз жүрегіме. Айтпай қалай, мен жай табам. Ай, сол алғашқы жалында бірге жағайықшы қайтадан. Саған қалай. Yeah.